Kua ni o yalo ca tiko, kua ni o cudru tiko, qai cakava e dua na vakatulewa. O na veivutunitaka. If you are angry about something and you make a decision, you will regret the decision that you make. Tovolea mo dou yalo vinaka. Tou dau tukuna mai na koro, kava i yalomu. Haleluya! Rogoca qo na revelation a lako mai vei au. Ena sega ni veisautaki Viti na levu ni veivakalotutaki. Rogoca Viti. Ena sega ni veisautaki vuravura na levu ni mission agencies era veivakalotutaki. Ena veisautaka na vuravura na vosa oqo, masu. Haleluya. E cava na ka o raica, cava na ulunivanua cecere, na cava na ka o saga e sega ni rawa. Lako na masu, lako na masu, lako na masu. Kalou sa vosa vei au, kevaka eda masu, o vuravura ena veisau, na Kalou ena dolava na katuba. Emeni. Rogoca, ni vakalailai se vakacava, vakatavulica na yalomu mo dau kune vakacegu tiko. Ke o gunu ti uto se tavioka, vakatavulica na yalomu mo kune vakacegu tiko. Na vakabauta e vaya. Baleta na ka kece e yalataka na Kalou ena yaco ga. Sega ni ka rarawa na deception e lako tu na gauna oqo. Levu era na sega ni rawata na bula tawamudu. Era vakabulai, era lewe ni lotu, era mai butu sevata na sala ni Yalo Tabu ena cakacaka ni veivakacalai. Da qai lako tu qo, da sa sarava tu na ka e cakava tu na tevoro. Da masu, da vakararavi, da vakabauta, da rerevaka na Kalou, da lako vakadodonu, da maroroya na nona savasava. Da vakatara na rarama ni Kalou me qaitai keda tiko ga. Tekivuna o koya na toso me na lai vakacavara tale ga na toso. Ia na vuna meda masu, meda kua ni vakalotutaka tiko na noda ilakolako, meda vakamatanitu ni Kaloutaka na noda ilakolako. Me sauma tiko na taro, na cava na matanitu ni Kalou? Sega ni vakayago. E vanua ga ni yalovinaka. Righteousness. Raica mai na loma ni mataqu, ke sa lotu na tamata yalo ca, cakacakataki iko. Lako tani mai na yalo duka, lako tani mai na vuvu, lako tani mai na rai cala, lako tani mai na bena, lako tani mai na bula bosoka. Baleta ena taudaku ni matanitu ni Kalou, sega ni dua na bula dina e tiko kina.